not so critical. Let's get them excited and then we can put it in there later. And if they have questions, right, we can do a follow-up where I try to answer them like from my office here for your audience. Like, these are some questions that you guys came back with. Yeah, I mean, I think that we can read some questions here also about that as well. Okay. There we are. Oh, here we are. My goodness. Look at that. So cool. Amazing. Hey everybody. I'm just gonna wait a little bit for some other people to get look here. at all the notes you took. Yeah. Serious. That's good. I'm a serious guy, Andrew. Yes. Like I'm absolutely. ผมเป็นคนจริงจังมากนะครับ เชื่อไหม น่าจะไม่เชื่อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Okay, if hopefully for those of you watching now, you saw my stories. Yeah, I'm hoping that you saw my stories and you know that this live stream is a little bit different. It's about finance. It's about education, learning something. And since my Thai isn't amazing, we have สวัสดีครับ yes ผมเติ้ลนักคลินทร์นะครับจะมาเป็นล่ามสำหรับการอินเทอร์วิวครั้งนี้จะพยายามแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้ครับ เก่งจังเก่งจัง มีล่ามโอ้ Cheer him ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับทุกคน Okay, so the reason why I'm doing this เหตุผลที่ผมจะมาสัมภาษณ์ Andrew Stott นะครับ because I've always liked finance and I briefly considered studying it in school ก็เพราะว่าลูกนั้นชอบ finance มาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็แถมยังคิดที่จะเรียน finance ตั้งแต่เขาอยู่โรงเรียนครับ Okay, and then I like teaching people valuable information แล้วก็ลูกก็ชอบที่จะสอนแล้วก็เผยแพร่ความรู้ที่เขาคิดว่ามีค่ามากๆให้แก่คนอื่นๆนะครับ All right. The final thing is if you stick with this live stream and you pay attention to what we're saying here, I really believe that this could change your life. แล้วก็ลูกเชื่ออย่างมากๆนะครับว่าการดูไลฟ์ครั้งนี้นี่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ครับ เปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะครับ เชื่อไหมต้องเชื่อครั้งนี้นะครับ Okay, so Andrew, go ahead and introduce yourself. Why does everybody call you an expert? แอนดูเชิญคุณแนะนำตัวคุณเองครับแล้วก็ช่วยบอกเราว่าทำไมถึงคนอื่นๆนั้นเรียกคุณว่าผู้เชี่ยวชาญครับ So my name's Andrew Stotts and I have devoted my life to studying, working in, and teaching finance. I'm crazy about it. ก็นี่คือแอนดูนะครับก็คือเขาได้อุทิศตัวเองให้กับวงการเงินมาอย่างยาวนานมากทั้งด้านการเรียนการสอนแล้วก็การทำงานครับ Awesome. Okay, second question. Since you know so much about money, let me ask you this. Can money really buy happiness? ก็เนื่องจากแอนดูรู้เกี่ยวกับการเงินมากๆนะครับลูกก็เลยถามว่าบอกเราทีว่าเงินสามารถซื้อความสุขได้จริงๆไหม For me, I have been rich and happy, and I have been poor and happy. So, for me, money is neutral. Wow! ก็สำหรับแอนดูนะครับเคยทั้งรวยแล้วก็มีความสุขเคยทั้งจนแต่ก็ยังมีความสุขเพราะฉะนั้นเงินสำหรับแอนดูนั้นแทบจะไม่มีค่าอะไรมากเลยครับ Wow! I did not expect that. I mean, I want to be happy. That's like the most important thing in life. So for off topic for a second now, what does bring you happiness the most? ลูกก็ถามว่าดังนั้นอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดครับ Well, in
nearby is my mother. She's Oh. 82 years old. Oh, The fact good that I man. can spend time with my mother, and give back to her what she gave to me, that's happiness. ก็สำหรับแอนดรูตอนนี้นั่นคำตอบสั้นๆก็คือแม่ของเขานะครับอายุ 82 ปี ตอนนี้ก็คือเหมือนได้ตอบแทนบุญคุณกลับไปให้แม่นั่นก็คือสิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับแอนดรูแล้วครับ And you met my mother. น่ารักมากเลยครับ You met my mother. Yeah She's awesome. Yeah She lived with me in Bangkok for 4 years now, so to spend time with her is valuable. ก็ตอนนี้ก็อย่างลุกก็ได้เจอแม่ของแอนดรูมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็แม่ของแอนดรูก็ได้มาอยู่ที่กรุงเทพ4 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ได้ใช้ชีวิตกับแม่นั้นก็คือเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วครับ So the other part of the answer to this question for me, what brings me happiness, is to find the thing that I love to do and have the freedom to do it. Wow And for me, I love teaching, I love researching, I love thinking about things. เป็นเนิร์ดมากๆนะครับ ก็คือสำหรับแอนดรูก็คือในความสุขของแอนดรูอย่างหนึ่งก็คือในการหาสิ่งที่เขารักได้ทำมันแล้วก็ทำมันอย่างอิสระนะครับแล้วคือ3สิ่งนั้นนั่นก็คือการที่เขาได้สอนคนเกี่ยวกับด้านการเงินแล้วการที่เขาได้ทำรีเสิร์ชของเขาแล้วก็อันสุดท้าย what is that the last one again Can't remember. Oh no I think that was it That's yeah. good. That's good. Oh, okay. Research. We shy wow Yeah. You know I'm amazed I guess for That's a good fun question. yeah for me too like research about my character in my series or Mhm. something like that that's also brings me some happiness ก็สำหรับลูกนะครับการรีเสิร์ชก็คือการค้นคว้าคาแรคเตอร์ของเขาที่เขาต้องแสดงละครหรือแสดงอะไรอย่างนี้นั่นก็คือเป็นสิ่งที่มันท้าทายแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างทำให้เขามีความสุขเหมือนกันครับ I mean, you got to work at it, right? Yeah. And it's the satisfaction of having worked on something and see the result. that's true That's That's happiness to me. right And to you, I know. ก็คือง่ายๆเลยก็คือความสุขของแอนดรูก็คือการที่ได้ทำมันแล้วสุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างที่เขาต้องการไว้ครับ อ๋อมีล่ามแบบสบายใจมากๆไม่ต้องทำอะไรเลยโอเค what inspired you to go into finance because for most people finance แทบจะน่าเบื่อมากๆใช่ไหมแบบ boring ที่สุดแต่สำหรับแอนดรูแบบสิ่งที่เขาชอบมากๆไม่รู้ทำไมอ่ะ ก็คือคำถามก็คืออะไรเป็นแรงบันดาลใจให้แอนดรูนั้นเรียน finance แล้วก็ทำงานอยู่กับทางด้านการเงินนะครับมาอย่างยาวนานและจริงจังมากๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่มองการเงินเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก So I picked finance when I was in university because I just thought it was interesting, and the more I studied it, the more I was interested. So I just kept going. wow That's kind of the short story of how I just kept going till today. I mean, literally this morning I was reading something about finance. คำตอบสั้นๆเลยก็คือ amazing amazing มันเหมือนfinance เป็นอะไรที่ทำให้แอนดรูแบบมีความสนใจที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดนะครับเทียบกับวิชาหรือสาขาอื่น And the other thing I would say is that I came to Thailand in 1992 because I also wanted to live in Thailand. And I had $2,000 in my pocket and I had $20,000 of student loan debt. I taught finance at university, but I realized not going to make any money teaching at the university. So I had to find a job, and I looked for a job in finance. ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้แอนดรูนั้นได้ทำงานแล้วก็เรียน finance อย่างจริงจังก็คือเขาได้มาไทยเมื่อตอนปี 1992 นะครับด้วยเงิน $2,000 ในกระเป๋านะครับกับหนี้ทางการศึกษาที่เขาได้เรียนปริญญาโทอีก $20,000 บาทเพราะฉะนั้นเขาต้องเอาชีวิตให้รอดครับเพื่อที่จะหาเงินมาชำระหนี้แล้วก็ใช้ชีวิตเขาเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแต่ว่าเงินเดือนที่ได้กลับมานั้นมันเหมือนน้อยมากๆนะครับก็เลย
ต้องหางานอื่นแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็นanalyst หรือนักวิเคราะห์อยู่ที่โบรกเกอร์นะครับแล้วก็นั่นคือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับ You don't have another funny question, do you? I'm just thinking about, but if research and this sort of thing makes you happy, why was it necessary to make money more than เงินเดือนจากการเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ก็คือถ้าเกิดwait can you repeat that question why if research makes you happy why did you need more money than you got from being a professor Yeah. ก็คือถ้าเกิดว่าการค้นคว้าวิจัยเนี่ยทำให้คุณมีความสุขเนี่ยเพราะฉะนั้นทำไมถึงคุณต้องอยากได้มันหรือว่ามากกว่าเงินเดือนที่คุณได้จากมหาวิทยาลัย Because I was still young and I hadn't like discovered things. I wanted to explore and learn. And I wanted to push my ability. And the job at the university was not going to do that. But Wow. the day I arrived as an analyst at a broker, it was like, all right, tomorrow morning, 7 a.m., you need to have this report about what's going on in the market. And I was like, whoa, yeah, that's what I wanted. ก็คือเหตุผลนะครับก็คือแอนดูนะตอนนั้นก็คือยังเด็กอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างอยากที่จะเรียนรู้อะไรให้มันมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากที่จะรู้ว่าศักยภาพของตัวเองนั้นมีมากแค่ไหนนะครับแล้วการที่เขาได้ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยนั้นมันเหมือนไม่ตอบโจทย์ตรงนี้พอวันแรกที่ได้ไปที่โบรกเกอร์ทำงานเป็น analyst นี่ก็คือวันแรก 7 โมงเช้าต้องไปถึงแล้วก็บอสก็โยนงานมาให้ว่าอันนี้ต้องเสร็จภายในเวลานี้นะครับก็คือเขารู้สึกว่ามันท้าทายมากๆ Okay, let's get into the more serious question. On a scale of 1 to 10, how handsome am I? So 10 is best or 1 is best? You're number 1 or you're number 10? I don't know. You're the most handsome guy that I've seen all year. In real life or on Yeah, in TV? real life. Okay. Yeah. Do I need to translate Yeah. the question Yes. Yes, very important. ลูกก็ถามแอนดูว่าสเกล1 ถึง 10แอนดูคิดว่าลุกหล่อแค่ไหนนะครับ แอนดูก็บอกว่าลุกหล่อที่สุดเลยครับตั้งแต่เคยเห็นมาใน1 ปีนี้ แค่1 ปี โอ้เสียใจมาก Of course, I don't go out much. Oh, okay. น้อยใจ Okay, ไม่เป็นไร Tell me, so you're a finance expert. You study the markets. So tell me a little something about the stock market. I've heard some comparisons from the stock market to something a little bit like playing a card game, a little bit like gambling, but is that kind of true or is that wait Yeah. ก็คำถามก็คืออยากลุกอยากให้แอนดูบอกนิดหนึ่งว่าตลาดหุ้นนั้นคืออะไรแล้วเขาก็ได้ยินมาว่าคนบางคนก็เปรียบเทียบตลาดหุ้นกับการพนันนะครับก็อยากให้แอนดูช่วย The way most people start in the stock market and the way most people play in the stock market, you're right. It's like gambling. It is like gambling. ก็คือแอนดูบอกว่าวิธีที่คนส่วนใหญ่เล่นกันนะตอนนี้ในตลาดหุ้นนะครับมันเหมือนเป็นการพนันซะมากกว่าครับ It's like getting in a car and not putting on your seatbelt and driving really fast. That's a form of risk taking. If you do that, you don't have to do that. There is ways to reduce your risk. But if you decide to get in a car without the seatbelt, it's gambling. That's scary. แอนดูก็บอกว่าการเล่นหุ้นของคนส่วนใหญ่เราเนี้ยนะครับก็เหมือนเป็นการที่เข้าไปในรถแล้วขับอย่างเร็วโดยที่ไม่ใส่เข็มขัดนิรภัยนะครับเพราะฉะนั้นมันเสี่ยงมากๆก็นั่นก็เปรียบเสมือนการเข้าไปในตลาดหุ้นนะครับถ้าคุณไม่รู้จักวิธีการควบคุมความเสี่ยงมันก็เป็นอันตรายได้ครับ So for someone like me, who I could buy stocks now, but it'd be like
not wearing a seatbelt and driving really fast. The way Like I'm a smart guy though. Yeah, yeah. เป็นคนฉลาดนะ หล่อ and ฉลาดด้วยเหรอ Again, look up. But- Okay. I'm only smart, unfortunately. But that's not enough to win in the stock market, right? ก็คือลุกถามว่าการที่เข้าไปแล้วก็เริ่มซื้อหุ้นนะครับแล้วก็เหมือนไม่ใส่ซีทเบลต์มันไม่พอใช่ไหมครับที่จะชนะตลาดหรือว่าสำเร็จได้ เพราะว่าเป็นคนฉลาดหล่อๆด้วย อาจจะชนะได้นะแต่ Yeah. Oh, Okay. probably not คงไม่นะ but even somebody who research a lot they can probably do well in the stock market, right? If they someone like you, for example, could you pick and buy stocks and win in the market? คำถามก็คือแล้วถ้าสำหรับคนที่ทำวิจัยแล้วก็รีเสิร์ชมาเยอะมากเนี่ยครับเกี่ยวกับตลาดหุ้นการซื้อหุ้นจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ไหม There's two things to think about for the answer to this question. There's a million smart men and women like me that I'm competing against. So that's the first part. ก็อันแรกก็คือให้คิดง่ายๆว่าแอนดูเก่งแค่ไหนแล้วนะครับมีคนอีกเป็นล้านๆคนนะครับที่เก่งเหมือนแอนดูแล้วคุณก็เหมือนกำลังแข่งกับคนพวกนั้นอยู่ด้วย No. So you have to beat them, right? That's first part. And the second part is that the stock market is a very complex thing. So you've got to try to predict where it's going. Those two things are very hard even with 30 years of experience. แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆก็คือตลาดหุ้นนั้นมันยากแล้วก็สับสนวุ่นวายมากๆนะครับในการที่จะต้องคาดการณ์ว่าหุ้นราคาหุ้นนั้นจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ยากมากๆแล้วครับ But I want to add that my goal is these days is to help people with no experience. Because they're never it's not Like me. Well, it doesn't make sense to say that could you study and work to get to the point where I am. It just doesn't, you're not going to do it. Right. So therefore you either I might. gamble in the stock market or you don't play the stock market and you don't get the benefit of it. Right. Right. ก็คือตอนนี้นะครับก็คือจุดมุ่งหมายของแอนดูก็คืออยากที่จะช่วยผู้คนที่ไม่มีความรู้หรือว่าประสบการณ์ในตลาดหุ้นนะครับเพื่อที่เขาจะได้มีความรู้มากขึ้นแล้วก็จะได้ไม่ต้องไปพนันหรือว่าก็คือไม่ต้องไปพนันหรือว่าถ้าไม่งั้นก็คืออีกช้อยก็คือไม่ต้องเล่นเลยครับซึ่งไม่ดีเพราะว่าควรจะ เล่น you should be in it somehow, right? ใช่ครับก็คือคุณควรที่จะต้องควรจะอยู่ในตลาดหุ้นนะครับ So that seemed impossible. I also want to mention for those of you that have questions, we will have a question period for Andrew later. เดี๋ยวสำหรับคนที่มีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรนะครับ สามารถที่จะเขียนคำถามแล้วโพสต์ส่งมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเซกชันสำหรับแอนดูที่เป็น Q&A ครับ Okay. So yeah, how do we do it then? If it's really hard for anybody to find success, even for somebody like you, shouldn't I just keep my money in the bank? ก็คำถามต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าความที่เราจะสำเร็จในตลาดหุ้นได้เนี่ยมันยากมากๆเนี่ยครับเพราะฉะนั้นทำไมถึงคนส่วนใหญ่ถึงต้องให้ความสำคัญมันเพราะว่าจริงๆแล้วเอาเงินไปฝากในธนาคารไว้ไม่ดีกว่าหรอครับ So that's also like not wearing a seatbelt. You're taking a risk, and the risk is that your money's just not going to grow. So you're not going to have the money you need in the future. แอนดูก็เปรียบเทียบสถานการณ์เมื่อกี้ไว้ว่าเหมือนเป็นการที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเพราะว่าคุณก็จะมีความเสี่ยงในการที่เงินของคุณก็จะไม่โตถ้าคุณฝากไว้ที่แบงก์ครับ It's like saying it's so hard to eat healthy and clean. Should I just stop eating? Oh. แอนดูก็เปรียบเทียบอีกอันว่าเหมือนมันยากมากๆที่คุณจะ
กินคลีนแล้วหรือว่าคุณควรที่จะหยุดกินมัน Okay, so how do we be involved in the stock market without any knowledge? ถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถที่จะเข้าตลาดหุ้นโดยที่ไม่มีความรู้ได้ยังไง So I've heard something about a mutual fund, right? So what are the different kinds of mutual funds? แล้วก็ลุกเคยได้ยินเกี่ยวกับ mutual fund นะครับก็เลยอยากรู้ว่า mutual fund นั้นคืออะไรแล้วมีกี่ประเภทบ้างครับ So, unfortunately, like everything in life, if it's your health, whatever, you have to learn a little bit. And with investing, what I'm trying to do is say, what's the minimum effective dose? What's the absolute minimum I can teach somebody so they can safely invest in the stock market? แอนดูก็บอกว่าการลงทุนเนี่ยนะครับก็คือเขาก็พยายามคิดถึงจุดที่เหมือนเป็นสิ่งที่น้อยแต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณควรจะรู้เพียงแค่นั้นเพื่อที่จะได้เข้าตลาดหุ้นได้แล้วก็สามารถเล่นได้แล้วก็สำเร็จได้ครับ So to go back to the question about mutual fund, in my case, for a beginner, I would say own a mutual fund that owns every stock in the world. Well, let's talk. What is a mutual fund first? What's that concept? Okay, so โอเคก็คือลูกพยายามบอกให้แอนดูพูดถึงว่า mutual fund นั้นคืออะไรครับ so a mutual fund is an instrument where people put their money into it, and then the people managing that money invested in many different stocks. mutual fund นะครับก็คือคล้ายๆ stock ครับแต่ว่ามีคนที่คอยจัดการฟันอันนี้อยู่ซึ่ง mutual fund นี้ก็จะเอาเงินของคนเหล่านี้ไปลงทุนใน stock หลายๆ stock ครับ And that solves a problem for a beginner because a beginner doesn't have enough money to buy a little of every stock. Fine. They could only really buy maybe one stock. อันนี้ mutual fund นี้ก็เลยมาช่วยแก้ปัญหาของมือใหม่นะครับที่คุณอาจจะไม่มีเงินเพียงพอในการที่จะไปลงทุนในหุ้นอื่นๆเยอะมากมาย mutual fund ก็เลยตอบโจทย์ครับ Okay, and I have to pay that guy, right, to manage my money. ลูกก็ถามว่าเราต้องเสียเงินเหมือนเป็น commission fee ให้คนที่ดูแลกองทุนใช่ไหมครับ So you have to pay no matter what mutual fund you get. So what I recommend is that people try to get that fee down as low as possible and the most number of stocks as possible. Fine. ก็คือคำตอบก็คือต้องจ่ายนะครับแล้วคนก็พยายามที่จะทำค่าฟรีอันนั้นให้มันต่ำแล้วก็ต้องพยายามไปซื้อหุ้นให้มันหลายตัวให้มันมากๆครับ So what I'm hearing is like mutual funds are a way to wear this seatbelt because I own lots of stock, right? But the problem is there's 3,000 different mutual funds to choose from in Thailand. So this is another problem. It's just problems at each step. That's the reason why people don't do it. This is okay. Or they do it without a seatbelt. ก็คือลูกก็ถามว่าเพราะฉะนั้นกองทุน mutual fund อันนี้นี่เหมือนกับการใส่เข็มขัดนิรภัยใช่ไหมครับแอนดูก็บอกว่าใช่แต่ปัญหานั้นคือคุณมีหุ้นถึง 3,000 หุ้นในตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นครับ 3,000 mutual fund. 3,000 mutual fund นะครับกองทุน 3,000 แต่ว่าคำถามก็คือคุณจะเลือกกองทุนนั้นยังไง Okay. And I solve that problem for the beginner by saying just own the one mutual fund that owns every stock in the world. แล้วแอนดูก็แก้ปัญหานี้โดยการบอกพวกที่เป็นมือใหม่ในการเล่นหุ้นว่าให้โอนกองทุนเดียวนะครับที่ซื้อถือหุ้นไว้หลายหุ้นมากๆครับ It's 8,000 baht pan. ก็คือประมาณ mutual fund 1 mutual fund ถือประมาณ 8,000 หุ้นนะครับ That's a lot of stocks. That's truly amazing. Yeah. It wasn't available, when I was young.
So this sort of sounds like the magic that you've kind of found. Because now I don't have to go and gamble in the stock market. If I find the right mutual fund, then I should just keep putting my money into that mutual fund. นี่ก็ลูกก็ถามว่าเหมือนเป็นอะไรที่เหมือนเป็นเมจิกวิเศษมากๆเลยครับที่แอนดูหาเจอเพราะว่าเหมือนเราก็แค่หามูชัวฟันหนึ่งมูชัวฟันแล้วเอาเงินเพิ่มเข้าไปทุกๆเดือนหรือทุกๆปีแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันโต There's a lot of magic to that, you know. The simplicity of it is what is important. But the financial world makes things complicated. And they make things complex and expensive. Right. And this is simple and low cost. Nobody's selling that. Right. แต่แอนดูก็บอกว่าจริงๆมันมีความวิเศษแอบแฝงอยู่เยอะมากนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือการทำให้มันง่ายมากๆครับเพราะว่าพวกการเงินต่างๆนะครับเขาชอบทำให้มันยุ่งยากครับแต่จริงๆแล้วคือความง่ายครับนั่นคือคีย์สำคัญ I saw a question here. It says who is the blue t-shirt guy? That's me. I love that T-shirt. Who is the blue t-shirt guy? How do they know I have a blue T-shirt? This is Andrew Stotts. Yes. He's the finance expert, and it's Here we are. if you're just joining us right now, I'm doing this interview with a finance expert, and we're trying to learn a little something about the stock market and that sort of thing. From the blue shirt guy. From the blue shirt guy. ก็คือมีคนถามเข้ามานะครับว่าคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าคือใครนะครับและนี่ก็คือดรแอนดรูว์ สตอตส์นะครับ I think he likes my แล้ว shirt. ก็คือเรากำลังอินเทอร์วิวเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนนะครับก็คือถ้าใครสนใจก็เข้ามาฟังครับมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ได้ครับ Yes. Okay. So before we close with a present from Andrew or something of that sort. Do we have any questions from the audience for any of us? They're probably going to ask a question for you. I doubt it. Yeah. Well, any questions? Any questions from the audience? มีคำถามอะไรไหมครับ Oh, here we go. So you suggest mutual funds over stocks, but what about the return rates? Do we choose mutual funds based on that? ก็มีคนส่งคำถามเข้ามานะครับบอกว่าแอนดูแนะนำให้ซื้อ mutual fund นะครับแทนที่จะซื้อสต็อกแต่ก็ถามว่าแล้วอย่างนี้เปอร์เซ็นต์ return นั้นมันจะเป็นยังไงถ้าเราซื้อ mutual fund ครับ So what I'm explaining is that it's very hard to predict the future. So rather than trying to predict one stock over another or one mutual fund over another, that you own a mutual fund that owns every stock. That's what I'm saying for beginner. สิ่งที่แอนดูพูดนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆแล้วก็คือการที่เราความยากของการเล่นหุ้นก็คือการคาดการณ์ราคาของหุ้นในอนาคตนะครับแล้วถ้าเราต้องเทียบว่าเราจะเทียบที่ราคาหุ้นตัวเดียวกับ mutual fund ซึ่งถือหุ้นอยู่หลายตัวเพราะฉะนั้นการที่ถือ mutual fund ก็เป็นอะไรที่ลดความเสี่ยงได้นะครับ Can you talk about the return rates of like a good mutual fund? The problem about return rates is that you can only talk about them in the past. Oh. So anybody that's talking about return is talking about the past. Anybody that's talking about return in the future is just guessing. ก็คือสิ่งที่เปอร์เซ็นต์ return ที่คนส่วนใหญ่พูดกันนะครับก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ในอดีตหมดเลยแต่ถ้าพูดถึงอนาคตเนี่ยก็คือไม่มีใครรู้ครับ So I have some people that come to me and go, this investment went up a lot over the last years. Shouldn't I buy it? That's no indication that it's going to go up. It may be. We would all be rich if all we had to do is see what went up before, just buy it. ก็ตัวอย่างนะครับก็คือมีคนมาหาแอนดูครับแล้วก็ถามว่าเนี่ยการลงทุนอันนี้ดีไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยดีมากๆโตมากๆเลยแต่เราก็ไม่รู้อนาคตอยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นทุกคนถ้าดูจากอดีตหมดทุกคนก็สามารถรวยได้
And that's what remember I said that the stock market is complex. Right. It's constantly adjusting. If it looks like they're giving high return there, everybody rushes there, and then the return goes down. แล้วก็อย่างที่แอนดูบอกนะครับว่าตลาดหุ้นนั้นมันยากมากๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมติรีเทิร์นมันสูงมากๆเนี่ยแล้วทุกคนเข้าไปหามันเนี่ยมันก็จะลดลงในที่สุดครับ Do you know what it is? Do you know whether it is good to invest small amount? Oh, whether it is good to invest a small amount? Oh. Yeah. Okay. So the question is it good to invest a small amount to learn about the market? ก็มีคนถามเข้ามานะครับว่ามันจะดีไหมถ้าเราจะเริ่มที่จะลงทุนด้วยจำนวนเงินน้อยๆก่อนเนี่ยในตลาดหุ้น I think that if you follow what I'm saying of owning the mutual fund that owns every stock, it's good to put a little bit in every month and build up some knowledge about it. It's like having a seatbelt and an airbag. คำตอบจากแอนดูนะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณได้ทำตามที่แอนดูบอกก็คือเอาเงินไปซื้อ mutual fund นะครับแล้วก็เพิ่มมัน That owns every stock. ที่mutual fund ที่ Passive. ที่เป็นแบบ passive ก็คือมีหุ้นอยู่เยอะมากๆนะครับแล้วหลังจากนั้นก็แค่เพิ่มเงินเข้าเรื่อยๆแล้วคุณก็ใช้เวลาตรงนี้ในการศึกษาหุ้นเพิ่มเติมนั่นจะเป็นวิธีเริ่มที่ดีกว่าครับ So the passive fund, what's the difference between? Because I've heard this also. What's the difference between a passive fund and an active fund? คำถามก็คือลูกก็ได้ยินมาว่ามันจะมีกองทุนที่เรียกว่าเป็น passive นะครับแล้วก็กองทุนที่ active แต่คำถามก็คือมันต่างกันยังไงครับ Most mutual funds in the world are active funds. And that means that an expert, a fund manager, is trying to pick a small number of stocks, let's say 20 stocks, that are going to do better than the stock market. Wow. That's so small. That's their goal. Just 20. Yeah, maybe 20, it could be 50, but they're trying to pick a small number of stocks that are going to do better than all the stocks in the stock market. แอนดูก็อธิบายว่า active fund นะครับซึ่งเป็นสัดส่วนใหญ่ของในประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกนี้นะครับว่ามันเป็นอะไรที่ส่วนใหญ่พวกผู้ควบคุมกองทุนเนี่ยครับพยายามที่จะเลือกเพียงแค่ 20-30 หุ้นเพื่อที่จะมาชนะตลาดให้ได้ครับ ซึ่งยาก Yeah, very hard. And there's probably 2,000 of those type of funds in Thailand with very smart people trying to beat the market. ซึ่งในไทยแลนด์นะครับก็มี active fund ตัวนี้ครับมากถึง 2,000 กองทุนเลยทีเดียวครับ I have a really good question here from Yamaralip. Is it still good to invest in the stocks despite the economic downfall right now? ก็มีคำถามเข้ามานะครับก็คือถามว่ายังเป็นทางเลือกที่ดีไหมที่เราจะลงทุนในสต็อกในหุ้นนะครับในเมื่อณตอนนี้เศรษฐกิจต่างๆค่อนข้างแย่ครับ So I would say that you have to think long term. If you gonna invest your money for 20 or 30 years, and you're putting in money every month, it doesn't matter too much because you'll put in some when it's high and some when it's low. But the point is you've got to start to build that wealth in the stock market. คำตอบนะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะลงทุนในระยะยาว 20-30 ปีเนี่ยเศรษฐกิจตอนนี้ก็จะไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับเพียงแค่คุณก็พยายามที่จะเพิ่มเงินของคุณเข้าไปในทุกๆเดือนนะครับแล้วก็ครับ I mean it would be great if you could just not put it in when it's high and put it in when it's low, but people do just the opposite. I have tons of academic research showing that people do just the opposite, and they destroy their chance. When they put in the money when it's high. Yeah. That's the time they feel comfortable. แล้วก็แอนดูก็ได้รีเสิร์ชมาเห็นมาเยอะมากๆนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใส่เงินเข้าไปในตลาดตอนที่ตลาดนั้นมันอยู่ที่สูงแล้วครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
She said June.born says I don't have questions for the blue shirt guy, but he has a good smile. So I guess this is sort of my fiani. Considering COVID-19 pandemic is now the right time to invest in the stock market. So that's sort of the same in that we should always put a little bit in the stock market. That's kind of what you're saying. I mean, yeah. ก็มีคนถามนะครับว่าควรจะเริ่มลงทุนในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดนี้ไหมซึ่งคำถามนี้ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับคำถามเมื่อก่อนนะครับ Remember that the stock market is a forward-looking thing. So most of the damage from COVID is already in stock markets, at least in Asia. So America's stock market is super high because the government's putting in money into the economy. But for Asia, it's not that expensive. So I would say that even despite COVID, I would continue to put money in to a passive fund that owns a lot of stocks and think about it long term. นะครับคีย์คำตอบของแอนดูก็คือว่าถึงแม้จะมีโควิดนะครับเราก็ควรที่จะลงเงินไปในpassive mutual fund ที่ถือหุ้นอยู่หลายตัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้แอนดูก็คิดว่าตลาดในเอเชียนะครับก็ยังถือว่าไม่แพงมากถ้าเทียบกับอเมริกานะครับเพราะว่าทางรัฐบาลนั้นได้ใส่ QE เข้าไปเยอะมากซึ่งเหมือนเป็นแบ็กอัพซึ่งทำให้ราคาหุ้นในตลาดอเมริกานั้นสูงแล้วครับตลาดมากI have a good one. Young Narvaez 14. What is the first step in investing in stocks? The first step. ก็มีคำถามเข้ามานะครับถามว่าอะไรคือสเต็ปแรกเลยนะครับในการที่จะเริ่มลงทุนในหุ้นครับ That's a hard question. Well, okay, so then what would be the first step in the starting a passive mutual fund, investing in it? Let's say that, I mean, the first step is you have to acquire some knowledge, a little bit of knowledge. But it has to be the right knowledge. If you acquire the wrong knowledge, it's like the wrong knowledge about getting a six-pack, getting abs or something like that. If you have the wrong knowledge, you can work really hard and not get the result. So you have to acquire some basic knowledge. There's probably 5 books out there that are really good at basic knowledge. คำตอบของแอนดูนะครับก็คือเบสิกอย่างแรกเลยที่ควรจะมีก็คือความรู้ครับควรศึกษาหาความรู้นิดหนึ่งนะครับแล้วแอนดูก็เปรียบเทียบว่าอย่างเช่นถ้าคุณอยากสร้างซิกแพคนะครับแล้วถ้าคุณมีความรู้ที่ผิดนี่สร้างไปเท่าไหร่ยังไงก็อาจจะไม่ออกมาหรือออกมาไม่สวยนะครับ Oh man. You got a six-pack? No, I don't. So how do we get that right knowledge? What's the Well, let me tell you. I'm going to tell you the story of the ultimate beginners, which was my nieces. Okay. โอเคก็ลูกก็ได้ถามว่าแล้วถ้าอย่างนั้นอะไรคือความรู้ที่ถูกต้องครับแอนดูก็ตอบว่าเดี๋ยวแอนดูจะเล่าจะบอกคำตอบนี้ผ่านการเล่าเรื่องญาติของเขานะครับหลานสาว ผมมีหลานสาว5 คนนะฮะเขาทำว่าคุณแอนดรู Uncle Andrew tell us how can we get rich in the stock market that's what they asked me ก็คือหลานของแอนดูนั้นได้ถามแอนดูว่าเราจะหนูจะรวยจากการเล่นหุ้นได้อย่างไรครับ And I knew that they didn't have any knowledge in the stock market at the time so I had to go and I wrote out for them the basic knowledge that would allow them to wear the seatbelt and wear the and start investing แล้วแอนดูก็เลยหลังจากที่ได้ยินคำถามนั้นก็เลยเริ่มที่จะเขียนความรู้ที่เขามีนะครับใส่ลงมาเป็นแบบฉบับเบสิกมากๆนะครับเพื่อให้หลานสาวนั้นได้เรียนเพื่อที่จะได้ใส่ซีทเบลต์ได้อย่างถูกต้องครับ And then I gave them $3,000 when they graduated high school and I sat down with them and said open the account
แล้วแอนดรูก็ได้ให้เงินหลานสาวเป็นจำนวน $3,000 นะครับสำหรับเป็นรางวัลที่เขาเรียนจบครับแล้วก็บอกให้เขาเปิด account ด้วยครับ So I kind of held their hand to get them started. แอนดรูก็พยายามพาหลานสาวเริ่มต้นทุกอย่างเพื่อที่จะได้เข้าตลาดลงทุนในตลาดหุ้นได้ครับ And then I wrote that into a book, and so that's a basic book that I taught my nieces. แล้วแอนดรูก็ได้รวบรวมทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างที่จำเป็นไว้ในหนังสือนะครับแล้วเขาก็ได้เอาหนังสือนี้สอนแล้วก็ให้กับหลานสาวของเขาครับ And then I turned it into like an online course. And so that's the best that I can personally do. There's other people who have good books and good courses. That's the best that I can do. แล้วแอนดรูก็ได้เปลี่ยนหนังสือที่ให้หลานสาวนั้นนะครับมาเป็นออนไลน์คอร์สครับแล้วนั่นคือเหมือนเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้มือใหม่เล่นหุ้นทุกคนได้ศึกษาการลงทุนในหุ้นครับ So is that online course available or is it secret? It is available. It is available. In fact, I've just completely upgraded it during this COVID time, and I've translated it into Thai. ลูกก็ได้ถามว่าแล้วคอร์สเนี้ยสามารถหาซื้อได้ไหมครับซึ่งแอนดรูก็ตอบว่ามีครับแล้วยิ่งช่วงโควิดนี้แอนดรูก็ได้อัปเกรดแล้วก็แก้นิดหน่อยๆทำให้มันดีขึ้นครับแล้วก็แถมยังมีในแบบฉบับที่มีแปลเป็นไทยมีซับไตเติลที่เป็นภาษาไทยด้วยครับ So it is available if somebody wants to learn from that. Wow. So and this would just be the kind of basic start that you're talking about for. It's for a beginner. Yeah. It's for a beginner. I do actually have advanced courses, but this is my passion, is how to help beginners. จริงๆแล้วแอนดรูก็คือมีคอร์สอื่นๆด้วยนะครับที่มันยากมากกว่านี้แต่ไอ้คอร์สเริ่มเล่นหุ้นเนี่ยครับนี่เป็นเหมือนเป็น passion ของแอนดรูที่อยากที่จะช่วยเหลือมือใหม่ต่างๆที่อยากเล่นหุ้นครับ That's great. So I guess I hope you all have learned something today about the stock market in general. That playing in stocks right now as a beginner is kind of a bad idea because you might lose a lot of money, and even if you're right, even if you pick correctly, you could lose that very quickly as well. The word you just used, he said playing in stocks, and I know in Thai we say len hun, and that's the opposite of the way I think, right? If you just play with little stocks, Right. you're right, you're gonna get hurt. Yeah. ครับลูกก็บอกว่าก็หวังว่าคนที่ได้เข้ามาฟังไลฟ์ครั้งนี้จะสามารถได้ความรู้อะไรกลับไปเกี่ยวกับการลงทุนการเล่นหุ้นนะครับแล้วก็ยังบอกว่าแอนดรูก็ได้บอกว่าคนไทยเนี่ยเรียกการเล่นหุ้นว่าเล่นหุ้นซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะการเล่นหุ้นคือเหมือนคุณแค่เข้ามาเล่นแล้วคุณสามารถบาดเจ็บกลับไปได้อย่างสาหัสนะครับ Oh, we have somebody saying, "Please share your books, Sir Andrew." Are you a sir? I will share a link in the Instagram feed. Yeah. Why don't I put in the link right now, and then we can keep talking for another 15 minutes. โอเคก็มีคนถามหาคอร์สออนไลน์ของแอนดรูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะโพสต์เข้าไปในกล่องเมสเสจในไลฟ์อันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันต่อสัก 10-15 นาทีครับ Oh, I would love for people if you take it to ask me questions from what you learn. แล้วก็แอนดรูก็อยากที่จะให้คนได้มาเรียนนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติมีคำถามอะไรเนี่ยก็ยินดีมากๆที่จะตอบคำถามนั้นๆครับ copy อันนี้เข้าไป Oh, is this the way to High do tech. it? Should be. Oh wait, I know how to do it. Maybe.
I know what you're gonna do. That's gonna be hard. Do what? You're gonna try to. Cause I wanna put it in here. Yeah, I think you just put it in as a comment, and then we can later put it in. Okay, let's see. Otherwise, Paste. they're gonna be looking at me, Luke. And, I may have a nice smile, but You may have a nice. Oh wait, that's probably wrong. You can add it in the comment. yeah, we can do it. Yeah, so I did put it in there as a comment, but from somebody else. Maybe I'll just type it out. Is there any? Yeah, you could. I don't think it's very long. It's a bit.ly link, I think. Do you have any other story that you can share? So, I want to tell you, I have 5 nieces, and I taught them how to invest using this method. And this method is as simple as I can get investing to be. ก็แอนดูอยากจะบอกว่าแอนดูก็ใช้เนื้อหาในคอร์สนี้เหมือนกันนะครับที่จะสอนหลานสาวทั้ง5คนของเขาแล้วเขาก็หลานสาวทั้งหมดนี้ก็คือไม่มีความรู้ด้านการเงินมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเขาพุทเนื้อหาเขาใส่เนื้อหาทุกอย่างในแบบฉบับที่ง่ายที่สุดที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ครับ So basically, I really, really welcome absolute beginner. And I believe that in a very short time, I can help you to understand and start investing safely. เพราะฉะนั้นนี่ใครที่เป็นมือใหม่มากนะครับก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้แล้วถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวแอนดูจะคอยช่วยเหลือครับ And you can check my Thai translation in the course. Hopefully I got it right. แล้วคุณก็ยังสามารถตรวจสอบซับไตเติลที่เป็นภาษาไทยนะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่าครับ I think that Luke's going to put the link into the group, so you'll see it in just a second. Yes. ตอนนี้ลุกพยายาม Watch your finger there. จะใส่ลิงก์ของคอร์สออนไลน์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ Okay. รอ I กัน have สักแป๊บหนึ่ง Okay. พินแล้ว โอเค มันเวิร์กหรือเปล่า Do you have any fun story from your youth being when you just started finance, or I know you talked about this before, but you asked people about their worst investing mistakes. Did you have one of those? Well, ก็ลูกก็ถามแอนดูว่าคุณยังมีเรื่องราวสตอรี่อะไรที่มันตื่นเต้นสนุกในตอนเด็กหรือว่าไม่ต้องเด็กก็ได้นะครับอยากจะเล่าให้เราฟังไหมเพราะว่าเหมือนแอนดูนั้นมีพอดแคสต์นะครับที่พูดเกี่ยวกับถามคนนู้นคนนี้เกี่ยวกับว่าการลงทุนที่แย่ที่สุดที่เขาเคยมีนะครับลูกก็เลยถามว่าแอนดูมีพวกนั้นไหม I mean, my worst investment was investing in a startup company that my good friend, started, and it started going really well, but eventually it went off, and then we had to close it down, and I lost everything in that, all my investments. So that was a pretty depressing time. ก็คือเรื่องที่แย่ที่สุดในการลงทุนของแอนดูก็คือการที่ไปลงทุนในสตาร์ทอัพบริษัทสตาร์ทอัพของเพื่อนเขานะครับแรกๆก็ไปได้ดีแต่ไปมาก็คือพังหมดเลยครับแล้วเขาก็เลยเสียทุกอย่างไป And I think the hardest part about that was that I'm a finance expert. I should have been able to see that, but instead, any type of investing is risky. แล้วก็แอนดูก็คิดถึงตอนนั้นว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการเงินเพราะฉะนั้นเขาควรจะต้องเห็นอะไรบางอย่างจากการที่มันพังทลายครั้งนั้นแต่กลับเป็นว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องนี้สอนว่ามันมีความเสี่ยงในทุกๆด้านทุกๆการลงทุนครับ Right now I'm trying to see if that link is working out, because I saw somebody saying that the link won't open. Maybe they have to just type it into Could be the browser. Did it work?
HTTPS bit.ly Let's see if that works. bit.ly it's probably slash and then Luke B BYW Build your wealth. 2020 go seems like it's working. Good. Okay, so for those of you who are interested in this course, it looks like the link doesn't work by clicking on it, but if you can type that into your browser, the link there works. ก็สำหรับคนที่อยากจะเข้าลิงก์แต่กดไม่ได้นะครับก็จะให้ลองพิมพ์ลิงก์อันนี้ไปที่ในเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็น่าจะได้แล้ว Okay, we see people saying it's working. Great. All right. I have let's see. What was that startup about? What was your friend trying to do? Well, originally it was language teaching, but then later it became like an online course platform. But it was bigger than what we could really handle. Oh, ก็ลูกก็ถามว่าสตาร์ทอัพคอมพานีของเพื่อนแอนดูนั้นคือเกี่ยวกับอะไรครับก็คือสตาร์ทอัพนั้นเริ่มแรกมาคือเกี่ยวกับการสอนภาษาครับหลังๆคือได้เปลี่ยนมาเป็นออนไลน์คอร์สแล้วซึ่งมัน Like a course platform for selling courses across the world, and that was more than what we could handle from here. มันกลายเป็นเหมือนแพลตฟอร์มออนไลน์คอร์สซึ่งมันใหญ่เกินที่เขาสามารถควบคุมได้ก็เลยทำให้ But if you listen to my podcast, you'll hear more than 200 interviews that I've done of people explaining their worst investment, and it's a good way to get a lesson in how to reduce risk. have you ever, because I'm trying to do a clothing company right now. Have you ever ก็ you consider merchandising for now? แอนดูก็บอกว่า I don't want to have you on my show, though. You got to be the best investment There we story. go, yeah. แอนดูก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนที่แย่นะครับเขาก็มีพอดแคสต์ซึ่งเขาได้อินเทอร์วิวคนมามากกว่า200คนนะครับซึ่งถ้าใครสนใจได้เข้าไปเรียนรู้ก็น่าจะสามารถได้ความรู้อะไรใหม่ My worst investment ever. ๆชื่อ Handsome Charlotte says, I will be rich because of the class. Thanks. Now, Step by step. step by step. You will. I think You can do it. Yeah. คุณสามารถสำเร็จได้นะครับเพียงแค่ทำตาม step by step นะครับ Yeah, and you said that there was some mutual funds in Thailand that are actually pretty good now. Are you allowed to talk about those? Yeah, I mean, what I talk about in the course and in my Facebook group is that there's now some mutual funds that allow you to invest in every stock around the world. Right. And you can do that from Thailand. From Thailand. That was impossible just 5 years ago. You know, or 10 years ago when I was working with my nieces, it was impossible in Thailand. So I never launched the course in Thailand. ครับลูกก็ถามแอนดูว่าเกี่ยวกับกองทุน mutual fund นะครับว่าแอนดูสามารถพูดอะไรเกี่ยวกับ mutual fund ได้ไหมแอนดูก็พูดว่าถ้าคุณเรียนแล้วเข้าไปใน Facebook group แอนดูก็สามารถที่จะแนะนำได้หรือว่าสามารถพูดคุยได้ซึ่ง mutual fund ณตอนนี้ก็คือมีที่มีประสิทธิภาพนี้ก็มีขึ้นมามากแล้วนะครับถ้าคุณย้อนไป5ปีเนี่ยก็คือแทบจะไม่มีเลยหาไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ก็คือเป็นโอกาสที่ For ดี owning every stock in the world. ตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะสามารถถือหุ้นของบริษัททั้งรอบโลกได้ครับ How long did it take you to learn Thai? Oh, I haven't learned Thai. พูดภาษาไทยไม่ได้เลย ได้ นิดหน่อย But it's แต่ not. เคยเรียนตอนเมื่อผมมาที่ประเทศไทยนะครับ ผมเรียนที่โรงเรียน ประมาณ6 เดือน โอ้ ตอนนั้นก็ผมอ่านเขียนได้แต่ตอนนี้จำไม่ได้ทั้งหมดนะครับไม่ได้ จะไม่ได้ทั้งหมดแต่ กำลังพูดอยู่ ไม่มีใครสอนให้ ไม่มีใคร ตอน ส นี้ อนให้อะไรเนี่ย So I haven't even learned in school. It's better.
I want to go to You school should. for Thai. There's good schools. I mean, I went. To Yeah, where different did you schools. go to school actually for Thai? Well, Iเคยเรียนที่ AUA นะฮะตอนนั้นเป็นไม่มีเรียนไม่เรียนที่อื่นไม่ได้นะฮะ AUA อย่างเดียวนะฮะตอนนั้นแต่ตอนนี้เรียนหลายที่นะฮะหลายโรงเรียน but there's good schools, you know, like Union Language School was one I went to, and there's some here nearby, but it's all about reading for me, like trying to read and write. Right. And then I started to understand more. ก็ลูกก็ถามว่าแอนดรูได้เรียนภาษาไทยจากที่ไหนนะครับแอนดรูก็บอกว่าตอนที่เขามาไทยเนี่ยก็ได้เรียนที่โรงเรียน AUA นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่คือที่ไหนก็ได้แล้วครับคือมีเยอะมากๆก็มีที่หนึ่งที่แอนดรูเรียนก็คือที่ร้านตัดผมก็ได้ ไม่ได้ครับ ก็มีที่ Union Language School ครับ okay. And that's a 6-month course. Yeah, that's what I did that, but you know, I don't know what it is now. Oh, okay. But Sounds nice. At the time I had to decide whether I was going to invest. Like one of my good friends, Andrew Biggs, he came about the same time as me. He invested his time in Thai language. I invested my time in learning finance. So my Thai is not great. I have a question from Versachix. Sorry about that. How much money do I actually need to enter the stock market? That's a good question. ก็มีคำถามที่ดีมากๆเลยเข้ามานะครับถามว่าต้องมีเงินเท่าไหร่นะครับถึงจะเข้าไปเล่นอยู่ในตลาดหุ้นได้ครับ I mean, nowadays you can start investing with like 5,000 baht, 10,000 baht, and do like monthly amounts of maybe 5,000 baht. So it's much lower now than what it was in the past. แอนดรูก็บอกว่าตอนนี้นี่คุณมีเงินแค่5 บาท5,000 บาทถึง 10,000 บาทก็สามารถเปิดพอร์ตเล่นหุ้นได้แล้วนะครับ ไม่ใช่เปิด 5 บาทซื้อแคนดี้ในเซเว่นแล้วก็ขายต่อนี่ But to buy a mutual fund. 5,000 ถึง 10,000 ก็สามารถที่จะซื้อ mutual fund ได้แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือไม่มีทางทำได้ครับ So from Athy.ab says what book would you recommend for the beginner investor? Well, your book for one, how to wherever that is. Here. So that's the book is the same as the online course. So it's how to start building your wealth, investing in the stock market. But in the online course you have Andrew's handsome face. Yeah, you'll get me teaching you this. ก็มีคนถามเข้ามาว่าให้แนะนำหนังสือสำหรับการเริ่มเล่นหุ้นนะครับแล้วก็นี่คือหนังสือของแอนดรูที่เขียนขึ้นมาก็เนื้อหาจะเหมือนกับในออนไลน์คอร์สนะครับแต่ถ้าคุณเรียนออนไลน์คอร์สก็จะเห็นหน้าสุดหล่อของแอนดรูหน้าสุดหล่อของแอนดรู Wait, where can I buy that book if I... That can be bought on Amazon. Oh, okay. Yeah. But it's not in stores around Not here. Okay. Why not? Well, I have an agent that's now got the rights and we're translating it and then we'll start selling it in stores. Good. Yeah. ก็ตอนนี้สามารถหาซื้อได้ใน Amazon อย่างเดียวนะครับแต่ในอนาคตอันใกล้นี้เดี๋ยวจะสามารถซื้อในร้านค้าต่างๆได้ครับ But there's one guy that I would recommend that you read. Oh. And his name is, he's passed away now, but his name is John Bogle, Bogle. Anything he wrote, his books are similar to what I'm talking about. We have a different view a little bit, but not by much. ก็ถ้าต้องแนะนำหนังสือของคนหนึ่งนะครับแอนดรูก็แนะนำหนังสือทุกเล่มเลยนะครับของจอห์น How do you pronounce Bogle. Bogle. จอห์นโบเกิลนะครับ ก็เขาได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าได้เขียนหนังสือเนื้อหาคล้ายๆเหมือน How to build your wealth นะครับแต่ว่ามีมุมมองที่ต่างกันเล็กน้อย I can actually give a couple of links to a few different books after this. Somebody says, Sir Andrew, can you be my uncle too? แล้วมีคนบอกแอนดรูว่าแอนดรูมีคนบอกแอนดรูให้ไปเป็นลุงให้เขาหน่อยนะครับ I have more nieces than I can handle right now. Okay. แอนดรูมีหลานสาวมีหลานชายมากเกินไปที่ดูแลได้แล้วครับ Oh my gosh.
if I start to get into investment, can I have a chance to buy GMM TV someday? Oh. Yes. ถ้าเกิดมีคนถามเข้ามาว่า ถ้าเกิดว่าถ้าเขาเริ่มลงทุนแล้วเขาจะสามารถได้เงินกลับมาซื้อ GMM TV ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือ ใช่ ถ้าเริ่มแบบตอนนี้แล้วก็ invest เยอะมากทุกเดือนก็อาจจะได้ในอนาคต Yeah. นะ Mm. probably you have a minimum fund to start investment well so that the 5,000 ถึง 10,000 จะได้ซื้อ mutual fund Any mutual fund company now, you can do that at that price. wow You know. ตอนนี้ 5,000 ถึง 10,000 นะครับสามารถซื้อ mutual fund จากของทุกๆบริษัทได้เลยครับ okay so I think that's what we got for today we've been for about an hour and I hope you guys have enjoyed it oh my god too many funny Yeah. pictures, guys He get a lot of messages, but they're not all questions. not for all me. finance questions Yes. that's okay But we can follow it up. anybody We have more welcome questions. even if you're here right now probably learn something I hope so Yeah. you know you're looking at this guy's handsome face not just yeah All right. but yeah so we have the link is there and this live stream will be up for another 24 hours so you can go back and click that link if you're interested in starting getting some base knowledge for investment Yep. ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้อะไรกลับไปเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูหรืออยากกลับมาดูซ้ำก็ลิงก์นี้ไลฟ์อันนี้ก็จะอยู่ใน IG ของคุณลูกประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ yeah There you go. all right thank you so much Cup. What do you cup? hope you have a wonderful Saturday did you